Nco ntsoov nrog peb na đăng ký nias tus lub tswb sab tom no nrog peb đăng ký peb yob video tiam tas. Hey, nyob zoo, hnub no tub tsaus ntuj lawm, tiam sis kuv twb tsis muaj lub sib tseb coj lus hais lus tus tham los tau xov YouTube, Facebook lawm thiab tau ob peb hnub no, vim yog tias kuv muaj cov kab mob ntau ntau zuj zus thiab. Xav li teb no tsis zoo li peb hais tias muaj li kab mob ntau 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 tsab ntau yam tau tshwm sim tau hauv peb lub neej kawg nkaus. Tiam sis tias ua ntej kuv hais no los kuv muaj li ib txoj xov xwm tshiab, kuv twb tawm tau ntu zus tau ob peb hnub los lus thiab lawm. Tiam sis cov phooj ywg los kuv kuj tsis nkag siab, tiam sis ua ntej peb hais txoj xov xwm no ua ntej tau kuv thov txim ib tug muam lub npe hu Dej Nag ua ntej tso. Yog tias tus muam Dej Nag, yog tias koj pom peb zaj xub phim no tawm lawm thiab ces koj tsis txhob xav li cas thiab, kuv thov txim ntau ntau rau koj thiab. Kuv xav tias tsis muab tso tus huv, tiam sis tias muaj cov phooj ywg los kuj ntau ntau, nws cov phooj ywg tias vim li cas thiab peb hais los peb twb tsis muaj koj li duab hais, tsis muaj koj tej video coj los tso huv ntawm no thiab, thiab ces zoo li peb hais tias cov teeb meem ces zoo li koj kuj hais tias yog leej twg tso ntau, koj yuav foob tus no tus ub tus no, tab sis tias yog koj hais ces lwm tus muaj neeg hais tso ntau tshaj li. Tiam sis tias ua ntej thaum kuv hais lus niaj no rau koj ua muam tsis txhob xav li cas rau peb. Tiam sis koj tau hais tias yog koj tus txiv tus tiam loj tau muab koj tej duab coj los tso huv YouTube thiab tso huv Facebook, tab sis hais tias tso li kuv tus kheej kuv tau txhob fawb lug na, thiab tsis yog tias yog koj tus txiv tus niam loj tso, nkawd twb sib ntso lawm thiab. Tsis tas li ntawd thiab, nkawd twb sib ntso tag lawm. Es yog ib lub maiv ne, ib lub maiv yog tias zoo li peb hais tias nyag muaj nyag ib tug taij khuam tu huv YouTube, txawm hais tias kuv lug los yeej muaj ib tug taij khuam tu huv YouTube. Tsis yog koj tus txiv tso es haj tseem hais tias, tsis yog koj tus txiv tso lawm, haj tseem muab leej twg tso tau. Tso li kuv tus kheej kuv tau txhob fawb, kuv yog nyob tu nyuag lam teb chaws yog kuv tau txhawb fawb lug kuv tus kheej na, kuv tau txhawb fawb lug me yog li yog koj tus txiv txhob txwm tso li, tsis hais tias yog tus mej ob tug. Zoo li mej tsuas paub hais tias paub neeb twb tsis paub tus tib neeg lub siab puas yog? Zoo li hais tias nyag muaj nyag maiv, nyag muaj nyag ib lub taij khuam, nyag muaj nyag ib lub taij khuam mas peb hais tias lwm tus los lawv tsis paub peb lub taij khuam, nkawd tsis paub peb lub muag khom, tsis paub peb lub muag khom hais ces nkawd yeej tso tsis tau, nkawd yeej nrhiav tsis tau huv lub muag khom coj los tso. Tiam sis hais tias koj ua muam Dej Nag, txiv neej yawg koj tsis thab hais tias koj yeej ntse tag tag li ntawd thiab. Koj paub neeb koj twb tsis paub nyias lub siab tias ua li cas thiab. Tso li kuv tuaj xov xwm nyob tuaj nyuag laj teb chaws kuv tsis hais tias kuv muab leej twg li lug coj los tham, leej twg li ncauj coj los hais, tiam sis tias kuv tsuas yog txhawb fawb kuv tus kheej xwb. Tiam sis tias zoo li peb tham tag ces tsuas mej nyob ncaj tau lub sij tseeb kws peb, lub sij hawm kws peb nyob ntawm tau tham lug, nyob tau lub sij tseeb peb tau tham lug tias peb tham tag peb muab li pov tseg tag na, thiab koj ua muam thiab tso li kuv tau txhawb fawb kuv tus kheej lawm mej hais tias yog tus koj txawm tias yeej tsis yog li koj tus txiv tus niam laug, qhov tseeb tiag yog koj tus txiv tso, tso qhov ntawm no peb thiaj li tau txhawb fawb tam sim no peb Kuv tus kheej tau kuv txhawj fawb luag li ntawd thiab. Tsis paub hais tias tsis paub cov tib neeg kws nkawd hais tub tug dej nag tus txiv tus niam loj, tsis paub nkawd txhawj fawb li cas ces ntawm kuv tus kheej kuv tau txhawj fawb txaus li. Txoj kev ncaj ncees hais tias vim yog tias nyag muaj nyag ib lub taib khuam ne, peb ua cas peb hais mus nrhiav tau li huv coj lus tso mus tu huab zua tu npi. Kuv me kuv muaj lus ua tsaug ntau ntau rau mej thiab. Mej tsis txhob liam liam tias yog tus dej nag tus txiv tus niam loj. Cov no yog kuv tau txhawj fawb ntawm kuv tus kheej thiab, kuv tsis hais tias yog kuv muab tus leej twg lus coj hais, tis lus coj tham, kuv txhawj fawb kuv tus kheej yog li ntawd thiab. Tsis paub mej cov tub xov xwm, mej txhawj txhawj hais tias mej kuj liam liam hais tias yog dej nag tus txiv tus niam loj, tsis paub mej xyov mej txhawj fawb li cas, ntawm kuv tub xov xwm nyob Nyab Laj teb chaws kuv yeej txhawj fawb ntawm kuv tus kheej yog li ntawd. Kuv ua tsaug ntau ntau rau mej, peb muab cov video tso ntawm no rau mej tau saib soj ntsuam thiab.